Sa mga pangenot na istorya, duwang magkasunod na insidente nin pambabadil na itala sa Camarines Sur. Municipal Hall Building kan Santo Domingo Albay na sulo. Lalaki erido kan madiskwido sa daraga. Asin bistoho na 9 anyos na Bicolano, kampyon sa International Chess Competition sa Thailand. Maray na hapon, Lunes, Nobyembre 14, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga istorya ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Duwang magkasunod na insidente nin pambabadil na itala sa Tinambak, Camarines Sur. May report si Mariel Lorenzana. Dead on the spot ang 67 anyos na padre de pamilya, mantang irido naman ang 37 anyos na aking lalaki kaini, kan pagbabadaron ininin duwang daipan na bibistong persona, pasado alas 2 din hapon sa barangay San Ramon, Tinambak, Camarines Sur, Biyernes, Nobyembre 11. Sa impormasyon, mantang lunad kan sa indang motorsiklo, tinambanganin riding in tandem ang mga biktima na binistong sinda Francisco Bulalin, asin aki kaining si Jofran Bulalin, parehong residente kan barangay Magsaysay sa nasabing Banwaan. Agad po yung party ang kumpanya ng portion ng barangay San Ramon, na po ang pusingan. Yung po ang pusingan na kasunod sa inda. Kasakay po sa Suzuki Raider na kulay red and black combination. Tama sa likod asin sa walang parte kan bitis ang sinapo kan padre de pamilya. Sarong hibabaw na tama man sa likod ang sinapo kan saro pang biktima. Mayong CCTV sa lugar kan pinangyarihan. Sa inisyal na investigasyon kan otoridad, nagluluwas ang duwang tugang mansana kan nagada na biktima ang mga kagibo. Binisto ang mga ini na Sindaleyo asin Elbiligildo Bulalin. Iwal sa daga kan magturugang ang pigtutok ng motibo sa krimen. Tapos Ricardo rin po si Bangay. Medyo harayo po kayo sa sindro. Medyo mga kasalo na yung mga langanin na lugar, kumbaga, bakunan na araw. Ay, may harong man, duman sa may parting rumbahan ninda. Pero duman sa pinunanggang putukan, mayo po ninda harong-harong. Mientras tanto, antes pa man mangyari ang pambabadil sa mag-amang Bulalin, sarong insidente manin pambabadil ang naitala sa barangay Sagrada kan parehong Banwaan, alas 7:30 nin Banggi, Huwebes, Nobyembre 10. Dead on arrival ang biktimang si Roderick Calubag, 54 anyos, asin residente kan nasabing barangay. Sa investigasyon, pauli na kuta si Calubag sa saing residensya, alagad tinambangan ininin sarong daipan na bibistong persona. Tama sa tikab ang tulos na ikinagadan kan biktima. Dapat iwasan kung maaari, ayusun mga problema sa barangay pa lang, dapat maayos na. Nagkikipag-organisa ang mga barangay, pag isa ng mga pulo-pulo na nangyari, yun ang pinapatiulin sa mga barangay kapitan. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad nga ni madakop ang mga sospek sa duwang magkasuway na insidente nin pambabadil na anas nahahampang sa kasong murder. Para sa mga storyang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Municipal Hall Building kan Santo Domingo Albay na sulo. Uyaan report. Ang duwang tent na ini sa luwas kan munisipyo kan Santo Domingo Albay ang nagsisirbingon niya na sirungan kan mga empleyado kan nasabing munisipyo. Matapos na masuloan ikaduwang iskalon kan edipisyo alas 3:30 nin hapon kasuudma. Sigun sa BFP, uminabot sa ikaapat na alarma ang nangyaring kasulo. Saro subuot sa nakapadipisil sa pagpuho nindakan kalayo, iyo ang mga nakasararadong pintuan asin bintana, natagbo kayang Domingo asin mayong trabaho. Alas 7 nin Banggi kan dagos ng mapuho ang kasulo. Nahaloy talaga ma'am, medyo kuan talaga aside from nabuksan kabus na kuan na kwarto and then so kisami niya
pag binungkal mo so sarong kisame, buminagsak na sarong kisame, igwapang saro na another. So bali bako arog kan simpleng mga kisame baga sararuan lang pag inatak mo kuha na mailing mo tulo sa kalayo yan da eh. Nagluho pa kami sa taas para makapenetrate lang. Sa kunanuan kausa asin total na danyos ka nasabing insidente ini anda ipadirektang masabi kan BFP. Hasta kaya sa presente nagpapadagos paan sa indang pinagigibong investigasyon. For na araw kayo ng mga opisina na alos weekend lang, Monday to Friday lang ang kuaninda, ang office, dapat i-secure maninda. So occupant kan office, i-secure maninda ang kuan kung may mga nakasaksak or what na mga appliances, paki-unplug. See to it na, and then ang pinaka-importante, maski day taman nga ni nagagamit na kuan, igwa kitang mga firefighting appliance. So araw kang fire extinguisher, pang first aid lang. Sinerto naman kan alkalde kan Banwaan na magpapadagos an sa indang serbisyo sa ibong kan pagkakasulukan munisipyo. Sigun sa alkalde, saro sa mga medyos nindangani day maparalisaran sa indang operasyon, iyuan para mientras na pag-okupar sa opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction Office. Yes, as of now, we are regrouping and we are putting up satellite offices, no? Kung sa insinda, we are considering some buildings kang local government to be used para po diretso ang sabuyan transaction. Kabale sa mga apektadong opisina, iyo ang Budget Office, Admin Office, IT Department, Magin, and Mayor's Office. Now, naka-standby sinda because we are just waiting for the assessment kang Bureau of Fire and at the same time yung engineering. Kung safe na po, then probably that's the time. Pero as of now, unsafe eh. So we will stay muna here. Then kung may mga kliyente, then we will entertain. Pinasalamatan man kan alkalde ang gabos na BFP stations na nagtarabangan sa pagpuo kan kalayo. Of course, sasabi ko, we have to lead our people, no? Na makabangong giraray, especially our employees na makabangong giraray. And Santo Domingo, you know, we have resilient people here. So, I'm sure makakabangong. Sa ibong kan insidente, dagos man napigbiklad kan alkalde ang mga nagpromesa na matabang sa pagpapairahay kan nasulong munisipyo kung sain kabali nga ni digdi si Kongresista Elizalde kan ako Bicol Party List. Ongoing pa po, so ini po ang tibay rin kang ako Bicol na habang po may ongoing pasusulo, nag-text na po sa si Congressman Saldi na Mayor, don't worry. Ako Bicol will finance the reconstruction kang munisipyo. So I'm very much thankful na suduang congressman ta habang nasusulo kita talagang nag-uuro na sindanduwa how to help me, how to help Santo Domingo. So salamat po sa inda, at least nakaangos na po ako na may tao ng matabang sa muya. Mientras tanto, taong 1749 kan maitugdok ang nasabing edipisyo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Jen Nunez. Piling estudyante sa Camarines Norte benepisyaryo kan educational assistance hale sa Bicol Party List. May istorya sila Arnie Miranda. Bentay para sa 23 anyos sa si Mary Joy kan Mercedes Camarines Norte na makaresibi nin educational assistance gikan sa Ako Bicol Party List asin DSWD. Dipisil man daang pagsabayonan pagklase asin pag-ataman sa iyang aki. Nagpupursigi man giraray siya nga ni makapagtapos sa pag-aadal. Kung sain padikit-dikit da ining nagiging posible arog sa tabang sa educational program kan Ako Bicol Party List. Malaking bagay po kasi syempre estudyante ako tapos nanay din po. Ang hirap po numasa sa asawa ko lang, sa sweldo ng asawa ko, tapos yung kailangan na expenses sa school. Malaking bagay po talaga itong educational assistant ng Ako Bicol. Dakulang tabang man sa PWD asin 4th year student si John Kevin ang na-receiving educational assistance. Magagamit niya kaya daini sa iyang thesis, pamasahe asin pambakalin mga gamit sa pagklase. Papasalamat po ako sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo na po sa lahat po nag-facilitate po, sa lahat po ng DSWD, ng mga facilitators, ng mga faculties po, at sa lahat po ng mga tao nagtulong po sa akin na makapasok po dito sa school, sa educational assistance na ito po. Sigun kay Congressman Jill Bongalon, padagos na mataon ni asistensya ang partido urog na sa mga pamilya asin mga estudyanteng nagtitirios alaga diyaon ang determinasyon na makapagtapos sa pag-adal. Makikita natin na yung mga estudyante dito
either from the private and the public colleges, they are entitled to receive at least 4,000 pesos para matustusan ang pag-aaral. And yung pera na makukuha po dito, pwede nilang gamitin sa board and lodging nila, pagkain, pamasahe, ano man po mga kagamitan sa pag-aaral. Asigurasyon kan kongresista, pirmi sindayaon nga ni na magtaong tabang asin pag-alalay sa mga nangangaipo. Well, we keep on inspiring them, no? But yung hindi pa po nakasama, of course, alam po na naman natin na limited lang po ang ating pondo. But I want to announce it right now that there's another set of slots na darating po before the end of this year. Sa ngunyan, nagpapadagos man ang iba pang programa asin proyekto kan Ako Bicol Party List siring kan solar power water supply system o libreng patubig, medical assistance asin kadakol pang iba. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Lalaki irido sa diskwido sa daraga. Asin Bicolanong Huben kampiyon sa International Chess Competition sa Thailand. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 8 Pinoy crew na lunad kan MV Sky Fortune vessel, nakauli na. May istorya. Sila Arnie Miranda. Risaan kaugmahan kan 55 anyos na tripulanteng si Rex Ducor kan San Juan Siquijor. Matapos kayaan 11 bulan na pagkakastranded kan piglulunadan niyang barko na MV Sky Fortune sa kadagatang sakop kan Malinaw asin Tabaco Bay sa Albay, makakauli na siya. Kaming lahat na crew dito nagpapasalamat sa mga otorite sa Tabaco, lalo na yung PEC. Lahat ng otorite nagpapasalamat po kami na makauwi na. Siring sa ibang pag-iriba, pigpapasalamat man kan tripulanteng si Eduardo Peña na makakauli na siya sa iyang pamilya. Nakauwi kami. Makapiling na yun kasi galit na sa akin yung asawa ko eh. Lagi ka na lang malapit. Eh ngayon sabi ko, ito totoo na. Sigun sa Station Commander kan Coast Guard Albay na si Commander Jeffrey Coleado, tuluna sa ng tripulante ang natatada sa nasabing barko na anas mga dayuhan. 2 ang gikan sa Myanmar, mantang 0 ang gikan sa China. Magigirumduman,
Inot nang napauli ka nakalis na Setyembre an anom na Indonesian matapos na makumpleto ang mga kinakaipuhang rekisitos. Naiwan doon, including po si chief mate, si third engineer, and also the Peter, the Chinese nationality. Opo, yung po sa requirements, no, kasi hindi naman po kasi ito local, international vessel po yung nila. That's why we're complying the requirements provided by the law ng ating mga seaman. No? Kagaya na po yung clearance sa custom, immigration, sa NBI, etc., including sa Coast Guard po. Dugang panikulyado, pighugot maninda sa tagsadiri kan barko na magpadaranin karibay ng mga tripulante na mapadalagan kan barko nga ni i-shelter in kaso igwang umabot na bagyo. Ito yung kailangan na i-maintain na tao dyan, yung tinatawag natin minimum requirements to maintain yung vessel. No? Kasi sino po magmamandyan. One of the requirements natin is sa shipping company, mag-provide sila ng additional personnel para ma-meet yung minimum requirements doon sa may to man the vessel. Mientras tanto, antes ang pagpapauli sa 8 Pinoy crew, pig-check manan mga ini kan Bureau of Quarantine kan DOH Manila. Ugma manan Bureau of Customs Legazpi na dagos na nindang napauli ang mga kababayang tripulante. Pre maugma support me na finally makakauli na sinda sa indang mga pamilya. Makakaiba na nindang sa indang pamilya. Magigirumduman, Enero 19 kan suminadsad ang nasabing barko sa kadagatang sakop kan Primer Distrito kan Albay asin pinagbawalan kan korte na makapagbiyahe matapos na magsaangat nin kaso ang tagsadiri kan mga pangargang bagas na nagkadurumog huli kan pagkakasadsad. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Lalaki irido kan madiskwido sa daraga. May report si Nomer Corporal. Sa mga litratong kuan ni John Patrick Brescia, mailing ang nakabulagtang lalaking ini asin haros maputol na ang tuong tabay. Base sa investigasyon, pasado alas 11 nimbanggi kang Biyernes Nobyembre 11, kan madiskwido ang piglulunadang motorsiklo kang lalaki sa tinampong sahop kang barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. Binisto ang biktima na si Patrick Mirabe, 26 anyos, sa residente kang Pilar, Sorsogon. Sigun kay John Patrick Brescia kan LGU Daraga, naenot na nagrespondi sa pinangyarihan. Huli subuta madiklumang tinampo. Dahil naantisiparan kang biktima ang kalot, rason para mawaran inining kontrol sa motorsiklo. Aminado man ang biktima na nakainom ini, asin pauli na kuta sa Pilar. Tapos dahil po siya kay Malay Inot. Kaya ito po pinukaw mi po. Pero may mga tao na pong nainot duman, tinabangan po kami, siguro po mga army po itong nagtabang sa muya. Tapos ito po, nailing mi po so sitwasyon po na bari po so femur niya, so collarbone, tsaka po so leg niya na nawasak po ini. Nakatama po garo ini sa concrete, doon po sa pigatrabaho po bagang tinampo. Namumundo sana si Brescia sa haros arual daw na naitatalang diskwido sa banwaan. Actually po sir, sa oral daw mi pong pag-duty, sa alos oral daw, uba pong na-aksidente. Kaya nga ni po ko ang pangapudan ko sa mga paramotor na mag-helmet po, perme. Ito nga ni pong na-aksidente, maringa nita may helmet. Dito sa naso bakros na nakuha sa pandok, pero subitis niya, naagulpi man talaga. Dapat talaga may mga gear, pag-aro ka na sa mga highway. Patanid kang opisina, magdubli ingat nagad sa pagmamaneo, asin ibitaran ang pagmaneo kung nasa impluensya ning alak. Siring man, na pirming pag-ugaliun ng gad ang pagsulot ng helmet, nga ni makaibitar sa anuman nakatibaadan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. 9 anyos na Bicolano, kampyon sa katatapos pa sa ng chess competition sa Thailand. Bistuhon ta siya sa istorya ni Laorny Miranda. Ugmaan mag-amang Vince Rafael asin Ben Operiano kan Busak Uwas Albay. Makaliis kaya ang 10 aldaw, nakabalik na sinda sa saindang residensya. Si Vince kaya ang representante ka nasyon sa kakatapos pa sa ng 6 Eastern Asia Youth Chess Championship 2022 na ginibo sa Bangkok, Thailand ka nakaaging Nobyembre 4 sundo Nobyembre 13 kung sain siya man ang binistong kampiyon. Aminado si Tatay Ben, mapagal asin dakol sindang pig-agihan nga ni sa namadago si Vince sa nasabing kompetisyon. Alagad ugma siya na naiulikan sa iyang aki ang kampyonato. Ang kinalabasan naman po ng
laro niya sa Bangkok, Thailand is na bit-bit niya yung gintong medalya sa kabila ng mga pagsubok na nauna siyang bumiyahe ng Bangkok, sumunod ako at na kita ko na lang doon sa group chat na umiiyak na siya. Angat sa under 10 years old category si Vince. Nakalaban niya ang 20 partisipante gikan sa man iba-ibang nasyon sa Asia. Istorya ni Tatay Ben, inian primerong best na nagbali sa international chess competition an sa iyang aki. Kung sain labi ng gadnindang pigkakaugmang pamilya, na gold tulos anay uli ni Vince. Day ko po pig-expect na ma-champion siya pero makusog po ang buot may kasi dahil po sa kargado siya training almost hindi po siya nagpapabaya sa kanyang training. Sa ibong kantrayumfu, daima nakalingaw ang mag-amang Operyano na magpaabot nin pasasalamat sa mga nagtarabang sa inda nga ni madago si Vince sa nasabing kompetisyon. Siring na nga ni sa Ako Bicol Party List. Ang masasabi ko sa mga nagtarabang, talagang Diyos nagpapasalamat talaga sa inyo ka boss. Di ako nasasaro-saroon, dakulon po sila nagtabang kay Vince. May through GCash, may from LGU, from Governor, dakulon po sinda. Maraming salamat sa tulong. Salamat po kay Papa. Magigirumduman si Vince Anbinisto man na kampyon sa National Youth and Chess Championship Grand Finals 2022 sa Zamboanga del Norte kanakaaging Setyembre. Taong 2020, si Vince man ang naging kampyon sa National Age Group Kidi category sa sarong chess tournament sa Albay Astrodome. Sa ngunyan, plano man kan pamilya na balonan swerte ni Vince sa palarong pambansa. Mayo man daang naiuling papremyo gikan sa nasabing kompetisyon si Vince, konsuelo na sana sa pamilya, an onrang naiuli ni Vince sa nasyon, urug na sa probinsya nin Albay. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Asinyanan katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 41 días na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.